Ngo twebwe iryo duzwa ry'igitoro ryagize ingaruka mbi kuri twebwe, cyane cyane aba détaillants. Nuko na kamwe koduha ku mvo yuko yo turangurira n'ubu batubije 1000 cyose ku mvo y'igitoro. Abo n'abadandaza badandariza ku isoko ya Kamenge na Kinama bavuga ko iduzwa ry'ibiciro by'ibitoro ryabagize ko ingaruka, kuko vyatumye ibidandazwa bica biduga, ibibateranya n'abaguzi. Nk'aho twaca ku isoko ya Kamenge, twasanze ibidandazwa bimwe bimwe vyaradugijwe hagati y'200 n'500. Aho twovuga nk'ibiharage vyahora ku 2500, ubu bigugwa 3000. Ubushaza bwumye bwahora ku 4300, ubu bugugwa 4500. Umuceri w'umurundi wahora ku 3500, ubu bugugwa 4000. Ibigori vyagugwa 2000, ubu bigugwa 2200. Umuceri w'umutanzania wagugwa 5500, ubu bugugwa 6600. Abadandaza bo kw'iyo soko bakavuga ko iyo barangurira kuri malariya, amakinga avyunguruza kugira bishike ku isoko nabo babadugirije ko ibiciro. Nayo ku isoko ya Kinama, abadandaza ibifungurwa bitandukanye bavuga ko atakirahinduka ku biciro vy'ivyo badandaza, kuko bakidandaza ivyo bari bagisanganywe. Ariko abadandaza inyama kw'iyo soko bakavuga ko atakunguko babona, kuko iyo barangurira izo nyama ibiciro vyadugijwe kubera iduga ry'ibiciro vy'ibitoro. Bagasaba leta kuraba ko iryo duzwa ryogabanuka. Twebwe iryo duzwa ry'igitoro ryagize ingaruka mbi kuri twebwe, cyane cyane aba détaillants, ku mpamvu tugiye kurangura, nk'ubu tugiye nko kuri malariya kurangura, ukarangura ibiharage, ibeyi bakubwiye ukarangura nk'ibiro 50, mugabo umusumyi asanzwe agaca agenda nk'ibiro nka 2 bagaca babimuha, kandi bakabimuha kuri ya beyi nyene. Urumva rero twebwe aba détaillants ntibizokunda ko dutera imbere ku mpamvu izo. Kare na kare umu détaillant, umu grossiste yari afise igiciro ahera ko kuranguza, bahera kuri 25 kuduga, kuko ushobora kugura 25 nta ngorane. Ariko ab'ibiro 2, ab'ibiro 5 baca barekera aba détaillants. Ni ukuvuga mu mabotike, twebwe bo mu masoko tuca tugurisha utu duto duto, niho natwe twaronkera. Ariko ubu ntibigikunda. Ugura ibiro 5 aja kw'idepa, ugura ibiro 2 aja kw'idepa. Wumva twebwe urashobora gutonda ngaho ukabura n'irasi. Kubera iki? Uje bakakubaza ibeyi, ukababwira ibeyi, baca bakubwira ngo no kw'idepo ngo ibeyi turayizi, ngo ibeyi ngo turayizi ukuntu ingana imeze. Kumbe bakubwiye ya beyi we warangurako, kubera nabone ariyo babahako. Urumva rero nuko bimeze. Twebwe biradukorako cane. Ibibanza turabiriha, twariha mairie, twariha bene ibibanza. Urumva ibintu nk'ivyo bica bidukorako cane. N'ubu batubije 1000 cyose ku mvo y'igitoro. Bo iyo tuvuye kurangura hariya, tuzana tuca tuduza ngaho ku kindi 1000, kugira ngo natwe turonke natwe i ration y'abana. Bo aha ducururiza tubarira amafaranga, cyangwa amafaranga tuca dusanga turiko turuka ku kiro amafaranga 225. Urumva rero 200 nta kintu bari budufashe na kimwe. Kimwe gusa nuko bodushyira imbere bakagabanya ico gitoro, natwe tukaronka akoyoko kuko ducuruza natwe. Abo bene gihugu babivuze mu gihe haheruka kwibonekeza iduga ry'ibiciro ry'ibitoro.